Ilitum mane pindeng sumpot kacherajok kali. Ilitum anuttin setame, itum idhorom ta chini nai. Non kedamtang, ilitum Diphu along. Dak ke ilitum aron bari ingpu, ilitum ke aron bari ingpu kali. Labang ta chini si keme. Anuttin setame ilitum ke Honghari helo ilitum adhorom lo. Labang ke ilitum chini nangpo. Lapen nanghu ta nanghe. Lasi ilitum ke hak aron bari ingpu lo tangte, Hindu pen kedamlo, Muslim pen kedamlo, Christian pen kedamlo, lata aron bari lo. Lasi ilitum ke ladak ke aron bari, ata bari ingpu aron bang ke ilitum jat de, seta ilitum adhorom ke Honghari lo. Christian atum lata lason thakthak lo. Lasi ilitum Karbi Honghari amei seng pen, komane bang matha tahai. Karbi Honghari a-committee keseng pen ke, dhorom angbong kachipu, dhorom angbong kachi kaningje, dhorom ke kachibohongpo pu kamatha do tahai sa, lake ilitum matha nangne. Dhorom ke bang ta cheklem vetpo, ilitum ta cheklem vet nangpo. Labang ke ilitum bang jok pada, achechorsa ji alam ta ave, ilitum bang hagi pudam to nangji alam ta ave. Lasi aphrangsi ke ilitum methang keklem nangji angdeng ateng pen klem pon thek nangpo. Lasi lahelo ilitum non neli ningje thu le thot lo, athe 2 June along, 2 June pen karkli along, emethang apindeng sumpot abang choklim nangji. Lam chot ta kali, ilitum pindeng sumpot choklim puta. Hanane api morok nangchekoklok lale itum pindeng kali. Komane api kili nangchekoklok lale, ajilik milik nangchekoklok lale itum pindeng kali. Pini ne sereng chilok lale itum pindeng kali. Ilitum kaneng kenangji abang ke hako kopisi kachingsang ma, hako kopisi kere ma, labangsi ilitum chini nangji. Lapen abang ke ilitum neli choningrilo. Neli so arlo, mane neli so, pulo ma, Honghari so arlo mai pina apotsi, neli so arlo atum aphansi isi choningri kangtung abang lalo. Ilitum choju nanglepo, choju nanglepo, neta ke sarpi chenamdunji. Neta ke sarpi nanglelo, neta ke sarpi chenampe luru chenamdunji, labangsi ningje nangji. Ilitum hala pe nang bhari bhari le ilitum ajutang kali. Lasi ilitum ove kimi atum aphan, ove kimi atum aphan ilitum pachini nangji. Lasi mo heta me theklonglo, pina ana kim somar atum dak nang nang ini dun. Lahai atum abang ke lahelo ilitum sitame pini non theklongledetlo. Kopi apotlo? Halahai atum chiniledet nangpolo. Lake komatlo than nangji? Komatlo laso somar aphan nang edhorom chini nangji, nang pindeng sumpot chini nangji, kecho nangji, chini nangji, kethan nangji ke? Lasi apai atum. Lasi neli kai masa meningje ve. Ajat akam ke klem pusitame so arlo atum abang paka nangji. So arlo atum sian nunjok asonlo. So arlo atum paka pute bang jok hanta, athang apa siksa ave. Lasi so arlo atum abang kamatha paka nangji, mesen nangji. Lasi so arlo atum jongsi kamatha mesen pulo tangte, bang jok atum abang ahem setame darkar odelo. Lasi lahelo, ilitum kevangji apor setame, neli choningri dun thule thot, nanglitum non kevangji aningkan along, dak chingvai chingsai along, mane so arlo atum aphan, mane hangpon nangji. Habe chiko pidum aphan nangji, arong basa pidum aphan nangji, lasi lahai atum aphan mane hangpon nangji. Hadak kopi pima kachingvai, hadak kopi pima kachethan, nangkarjudunji ason ta do, nangketudunji ason ta do. Apotsi, hala dak abang nanglitum nang hangsi keme pusi neli abang choningri dun le thotlo, lapen non kevangji apor setame arong tin, Karbi Honghari amei, Karbi Honghari so arlo amei, keseng pon aja aphan neli abang choningrilo. Lasi neli kejutsi, ilitum, mane ilitum aso arlo atum abang, osomar aphan, osomar atum aphan, kethan kapere nangji kenangsot abang ke lahelo, ilitum asomar aphan, belum anuttin ta an kecho anam thekrek nangji. Lake apai atum ke kahelo, mane api apo atum ta abang ke than nangpo. Non abang theklonglo. Ilitum akasikjak, ilitum pulama akanohok konat lo. Ilitum pini thekdam nanglo. Ne arnam amen pu ahe, an kecho amen pu ahe, han hor bong hodai ko, mane kachihodunji aphan ahe. Hor bong hodai ko, lo ta, okay, klem kan dhure kan kave. Lasi lapen abang ke non kedam nanglo, mane hor arnam kipu lapen hoton arnam kacheba arnam kipu. Ho, laso abang ke kipu abang le lo, da da ka thada, ni ho hoton cheba kan kipu bi. Lasi la an ka pherak pulo kan kosonlo. Lasi lason apa pulang, lason kaningje lang ko komatlo kechokche, kechokche ta apai atum pusi neli puji. Lasi apai atum kethan ni bang lahelo. Osomar alam theklo pulo tangte, an chotheklo pulo tangte, mane ilitum kethan ni bang helo, an choche aphrang nang arnam pu nangji po pu than nangji. Laso aso mo thelo te chinipo. Ne oso ko nephan, nepei lapusi nangthan te nenelo. Lasi an kecho ke, an choche aphrang, arnam choche nangjipo, o bang than nangji, lalo si, hini alam si kethan nangji bang lahelo. Mane, lo charli pu theklo pulo tangte, isi pen mini kepass ani dokoklo pulo tangte kepu nangji bang lahelo. Nangphan lo nangpathek, oma lo nangpathek, itum ahem nangtar nangji lo nangpatheklo po pu than nangji. Setame kedamtang an, ilitum lason kachethan avedet apotsi, ilitum asomar abang ke, pini si chini avedet lo. Lalo lasi kejutsi, neli nanglitum aphan choningri bang lahelo, non kevangji an along sitame, ilitum, koloma, lo acharli admission en damlo, ajat a-documents, non ke documents kenang kehang ason do, ketok nang ason do, lasi laso ketok along setame, ilitum anuttin setame hala religion akolom along abang ke ilitum ke Honghari pu kachetok hini ajat aphan si neli pen choningrilo, lasi kejutsi, neli nanglitum aphan lam si than pensi lapen kevangji Maha Ropati atum sitame, non kevang